Aduh, tanjatannya ini banget. Aduh, kasihan banget nih. Tolongin ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa gerobaknya? Ini, Cu. Nggak bisa nanjat, nggak bisa keluar, Cu. Entong bantuin ya. Boleh, Cu. Hebat banget ya. Ya, demek. Iya nih. Gue mau tanya sama lo pada nih. Ini kan puasa nih ya. Kok muka pada seger-seger begitu? Kenapa tuh? Iya, Pak Ustadz. Soalnya waktu sahur tadi, Entang sama Topan sahurnya pakai korma. Itu toh. Iya, kan Pak Ustadz pernah bilang. Katanya Pak Ustadz, alangkah baiknya seorang muslim itu sahurnya pakai korma. Hah? Sahur pakai korma? Perasaan gue juga pakai korma. Cuma berasa juga ya. Astagfirullahaladzim. Oh gitu ya? Benar. Deh, kita pamit ya. Ya, Tang, hati-hati, Tang ya. Hati-hati ya, Pan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awas, ini pasti gara-gara Entong punya korma ajaib kali ini. Hah? Iya. Korma apa mungkin? Kalau si Entong puasa itu bisa seger kayak gitu. Oh, kayak makanan korma doang ya. Awas lu, pakai sok-sokan lagi depan Pak Ustadz sama Pak Sabat. Aduh, liatin lu. Rasain para warga. Mana kormanya udah gue borong semuanya. 3 kilo. Nah, iya bos. Terus ntar sahur kita pakai korma. Betul. Pakai tong. Betul. Tapi bos, menurut firasat Siti, kita kayaknya kagak bakalan pernah deh kayak si Tong. Demak. Kalau Entong makannya dikit, kita makannya banyak. Kalau kita makannya lebih banyak, kan kenapa kita kagak bisa? Terus ana masak ayam semur, tempe oseng, ana capcay, apa mending? Tambah-tambah kurma 3 kilo, tuku. Apa kurma dong sih dimakan sih? Pret, lu gedes. Mama ke pernah apa kagak makan bangku TPA? Ngapa emang? Kata Pak Ustadz, kalau kita sahurnya pakai kurma, itu puasanya bakal lebih segar. Kayak gue ya. Buktinya Sintong mau pakai, dia cuman sahur 3 buah kurma. Langsung dah deh seger puasanya. Kita yang makan air. Mama kasih makan nasi baik. Oh. Kenapa sih bocah? Ih, enak-enak kok mama kasih toko ya. Mantap ya. Biar hilang. Mending aja mama kayak makan saja karena kentut mending. Pan. Kayaknya sih aneh ya. Apa ya? Waalaikumsalam. Ini kenapa Mama ke? Met, lu kenapa tadi nggak sholat subuh? Buang air terus. Jadi kita kagak bakal bisa puasa. Tunggu. Buang air terus hubungannya sama protes apa? Hah? Jangan sih ya Ustadz, apa pakai protes, apa pakai demo. Lah kepribet, mana kan tuku 3 Dengerin nih ya. Aduh, mana gue ngejelasin nih ya. Makan korma, sahur banyak-banyak tuh siapa yang suruh? Hah? Siapa yang suruh? Lagian itu kan cuma anjuran, anjuran. Syarat doang. Bukannya tuh korma buat bikin kenyang. Ya lo kebanyakan makan korma ya mules itu. Gimana sih? Pokoknya sekarang gini deh, lu bawa cepetan nih, ini anak ke posyandu. Astagfirullah, ke posyandu. Ke puskesmas maksud gue, ya. Ini jangan pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, tanjatannya ini banget. Aduh, kasihan banget nih. Tolongin lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa gerobaknya? Ini, Cu. Nggak bisa nanjat, nggak bisa keluar, Cu. Tentang bantuin ya. Boleh, Cu. Alhamdulillah, Cucu bantuin. Alhamdulillah. Cu, terima kasih, Cu. Iya. Kakek nggak bisa kasih upah. Tapi, Cu, ini kakek kasih blender. Ini, Cu, nih. Yang buat bikin jus entu ya? Benar, Cu. Tapi blender itu tidak seperti blender kebanyakan. Blender itu serba sakti, Cu. Nih, Cu, ada buku panduannya, bisa dipelajari, Cu. Mudah-mudahan bisa menolong kamu dan orang-orang yang membutuhkannya, Cu. Iya. Permisi, Cu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Tang, itu blender ya? Kok bentukannya kayak begitu? Iya, Mak. Namanya juga blender ajaib. Nih, Mak, ada buku petunjuk ya. Tentang baca dulu ya. Oh, Mak. Ini blender nggak usah pakai setrum, Mak. Bisa tinggal pencet. Langsung jadi deh jus. Aneh amat ya tuh blender, Tong. Mak, gimana kalau entong jualan jus keliling, Mak? Iya, terserah lu sih kalau emang lo bisa. Tapi buah-buahannya dari mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam. Waalaikumsalam, Pak Sabar. Fatime, kenapa? Pada bingung gitu sih? Kagak, Pak Sabar. Entu tadi si Entong tiba-tiba punya ide dia pengen jualan jus keliling katanya ame Topan. Tapi kita kagak ada bahan-bahannya. Maksudnya buah-buahannya. Masalah model mah kecil. Semua Pak Sabar yang mau minjemin, ya. Nah, ini dia. Tong, ini buat lu nih. Lu beli buah yang banyak ya. Ntar habis itu lu jus dan lu jual. Selesai deh. Makasih ya Pak Sabar. Iya. Sudah ya, Be? Yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Nah, sekarang saatnya lo ngedengerin wejangan gue nih ya. Menurut hadis riwayat Bukhari dan Muslim, dijelaskan, bersaurlah kamu, karena di dalam makan sahur kamu ada berkah. Jadi, peristiwa kayak si Memet, sakit perut, makan sahur pakai korma, itu nggak bisa dijadiin contoh. Paham? Pak Ustadz, kita itu kan Pak.